ʻoukou. ʻAno we hoʻāʻo au e wewe i kekahi mau mea hoihoi nō ma loko o kēia moʻolelo. E like me kaʻu i ʻōlelo ai ma mua, ʻano ʻokoʻa ka heluhelu ʻana i ka i kahi mea i kākau ʻia e kekahi kanaka ʻē aʻe. ʻAno ʻokoʻa ʻeā ka ka pana a me ke kani o ka ʻōlelo. Akā hoihoi nō. A hoʻomaka nō kēia a Wākea, kupunakāne, Papahānaumoku, kuahine. So, kākau ʻia nō kēia i maʻalahi paha ka ʻike ʻana. I ʻole ʻo Kuihewa, me kēia nō ka moʻokūʻauhau i wewe ʻia. Papahānau, Papa i hānau moku a me Wākea, a me kēia nō ʻea ka Hiʻikua ka mea mua. Kanikani a ʻula, kua lanakila, he mau kua lanakila, and then ʻekolu kua ka ulu kau lāʻau, oh, ka ulu kau luna me lalo. Mm, ah, ʻo ka moku, ʻo Lono ʻo Lonoikamakahiki, a Lonoikamakahiki ka makua kāne o Mokulehua. Uh, kekahi aliʻi. So, uh, it sounds like Kanikani a ʻula Hina lahalaha, ʻo ia nā kūpuna Mokulehua, then Lonoikamakahiki me kekahi aliʻi o Haʻehaʻe. ʻO ia ka makuahine, ʻaʻole nō wewe kona inoa. Hoihoi nō kēlā. A ʻo ka mea e ka mea e haʻiʻōlelo ana, e moʻolelo ana, ka pololei o Kanaele, kona hoa leʻaleʻa nō. ʻO au ia. So, mai kona point of view, ʻeā, paha kēia. Hoihoi nō ka hoʻokomo ʻana i kēlā. Um, i kēia nā mākua lākou aia nō i maʻu mai, kai o maʻu mai. A ke mālama ʻia nei nō hoʻi ʻo Mokulehua, ke hānai ʻia nei nō hoʻi lā ʻo ia. So, ʻōlelo ʻia, these are the keiki of these four. ʻAʻole wewe ʻia na wai lā, but me he mea ʻehā lākou, a laila he ʻelua keiki. ʻEkolu lākou, a ʻelua keiki. A kēia mau poʻe a pau he kahu hānai no mea, no Mokulehua. Me kēlā nō ka mea aʻu i maopopo ai. Um, a kona nui ʻana, a ua nani, piʻi pū nō hoʻi kona nani a me kona maikaʻi. No hea ka maka, ʻai pono ka manu i luna ke nānā aku. ʻAno maopopo leʻa iaʻu kēnā. ʻO ia kahi mea ʻano ʻokoʻa, he ʻōlelo noʻeau paha, ʻaʻole wau kamaʻāina loa. Okay. Mm, a laila koho ʻia ʻo Kua Lanakila. Pono ka manaʻo Kula, Kua Lanakila ka mea e hele ʻo ia ka mea, ka mea ma hope mai o Kanikaniaʻula, ʻeā? So, aia nō ʻo Kanikaniaʻula, Kua Lanakila, ʻo ia ka mea e hele e ʻimi i wahine na mea, na Mokulehua. Oh yeah, ua manaʻo kēia ʻokoʻa ke ʻano kuko, ka ma, ka maka, ka maʻamau no kuko, kuko, he ʻano desire, but me he mea lā ʻike ʻia nō kuko kahi poʻe, akā kēia ʻano ʻokoʻa ʻoiai kuko i ka mea e hana i kekahi mea. So kēia nō kuko nā kahu e hele e ʻimi wahine nāna. A koho ʻia ʻo Kua Lanakila, ʻo ia nō ka mea e hele, hele ʻo ia, hoihoi kēia ʻano hana, hiki ʻo ia ma kahakai, ka mahiki me ka pū pōhuehue ke ola akula i loko o ke kai. Mahiki he ʻano lāʻau. Mahiki. Eh, ʻaʻole wau kamaʻāina ke nānā aku, but uh, same as akiaki. Oh, there's grass. ʻO ia, ʻo ia ke ʻano ona. Aia nō paha like me ka ʻakeʻake ma kahi o kai, ʻeā? But, yeah, anyway, hoihoi nō kēlā manaʻo. A ka mea ʻē aʻe ʻo Mahiki to jump, yeah? And me kēlā nō paha ka hana, ke kīloi ʻana, pōhuehue, a kamaʻāina paha ʻoukou i kēlā ʻano lāʻau. He mea kolokolo ma kahakai, ma kahaone paha. But kīloi ʻia nō i loko o ke kai. Oh, kiola, kī, kīloi, kiola. Throw toss. A lawe ʻia nō e Keaumiki me Keaukā. Nani kēia ʻano ʻike ʻana. ʻOiai ʻike ʻia nō ma he mau moʻolelo kēia mau inoa no, no, no ke ao paha o ka moana, ʻeā? Nāna nō e lawe aku iā ia. Lawe aku i kekahi kanaka i kahi wahi. Me kēlā nō ʻo Kūʻaialii a me Luʻukia mā. But anyway, lawe ʻia nō ʻo ia a hele akula a hiki i Lanikū, Lanimoe, Laupala i nā Nihoa, Mokumanamana, Kūʻaihelani. So, he ʻano mystical ʻāina kēia, ʻāina o nā akua, but ʻike ʻia nō ma kahi o nā, nā, nā moku Northwestern Hawaiian Islands, ʻeā, kēia mau wahi, ʻo ia paha. A ʻike ʻia kekahi wahi, ʻekolu wāhine e hele mai ana, iho mai ana. Ua pae ʻo ia i uka o ka ʻāina ma ka moku o Kamohoaliʻi. Kamoha, Kamohaliʻi. It's either Kumumahane is the moku o Kamohaliʻi or Kamohaliʻi is its own ʻāina. I'm not 100% sure. I'm not kamaʻāina with the Northwestern Hawaiian Islands that much. Um, but yeah, ʻike ʻia nō ʻekolu wāhine iho mai ana a ʻo kona ino, ko lākou inoa Pueo, Kapā, Kapāwākea iki, Kapāwākea nui. I don't think it's Wākea. I think it's Kapāwā. Moku Kapāwā. Um, iho launa, hālāwai nō lākou, walaʻau, ʻōlelo mai nō, ʻo ma hea nō ʻoukou. A ʻōlelo aku nō, oh yeah, he maʻi nō koʻu, e ke iho nei nō i kai, he maʻi koʻu, he maʻi ʻōhao. ʻŌhao. He maʻi ʻōhao koʻu, ko Pueo, swelling, yeah. Dropsical condition, swollen. ʻInoʻino ka ʻōpū, ua, ba, ua lapaʻau ʻia. ʻO ia ke kumu a o ka iho ʻana i kai. E ʻōlelo hoʻi ke kahuna e ʻaoʻao mau i ke kakahiaka, ke ahiahi. This is super interesting. A kualima. Five times, especially set of medicines given once a day for five days or five successive mornings and evenings. So, five days of mornings and evenings of ʻaoʻao kai. Me kēlā nō ka wēwē ʻana maneʻi, hoihoi. ʻAoʻao mau i ke kai i ke kakahiaka, i ke ahiahi, pēlā e hana ai a kualima. Hmm. A kahi mea ʻē aʻe e kuhi ai, wēwē ai, um, he hana e pili ana i kona lapaʻau ʻana, ʻeā? Ka hoʻōla ʻana o ke, o ke kahuna. ʻŌlelo mai nō hoʻi uh, ʻo Kua Lanakila, oh, ua hele wau e kiʻi wahine, i, i huli wahine no kuʻu hānai. Um, and then ʻōlelo, oh, ʻo ʻoe nō, e like me ʻoe ka uʻi lā. ʻŌlelo mai ʻo Pueo, ʻaʻole oʻu uʻi, he maʻi nō koʻu. So, mea, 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 komo ana ʻo ia i ke kai, a ʻōlelo mai nō ʻo ia, e, a ma hope o ka lapaʻau ʻana, ke, ma ka pau ʻana, ʻaʻole i pau ka lapaʻau ʻana a ke kahuna iaʻu. ʻĪ aku hoʻi wau, e, āhea e pau ai? A ka pau ʻana, a laila hele ʻoe. A, a, a laila, pau kuʻu maʻi ma hope paha o ia wā lā, hele aku au. So, ʻae mai nō ʻo Pueo, ah, yeah, I'll come. Ma hope o ka pau ʻana o kuʻu maʻi. A. Hoʻi nō ʻo Kū a Lanakila, a ma mua o kona hoʻi ʻana, ʻōlelo akula ʻo ia, ʻIā, eia nō kou waʻa, e hele, hele ʻoe i, a hele ʻoe a kahakai, hopu ka mahiki a me ka pōhuehue, hoʻolei i loko o ke kai, a aʻe nō a ʻaʻole ou hopohopo. Cause you gonna just be taken to the, the spot that you gotta go. Akā, ʻaʻole ʻo ia i ʻōlelo, ʻŌ, mai hele ʻoe ma loko o ka pahu pūloʻuloʻu. Inā ʻaʻole ʻoe i kamaʻāina kēnā pūloʻuloʻu. That's the balls covered, tapa covered ball on a stick. Pahu, so pahu pūloʻuloʻu. Mai komo i loko o kēnā, o pilikia ʻē ʻoe ʻoneʻi, ma waho, ma waho e hele, ma waho e hele ai. And ʻaʻole i wehewehe ʻia kēlā, hāʻale nō Kū a Lanakila, hoʻi nō i maʻu mai. So, ma laila nō, pau ai ka heluhelu ʻana ma hope o ka hoʻolohe ʻana.